Alto la maquinaria. 25.ª carrera en Roza Atlético Lugones, 1:07, 25.ª también Marta Suárez de la Villa Atletismo con 1:07, y las atletas Laura Fernández del Gaitero, Covadonga García de El de azul. Calle 12. 15.º Sergio Peñal, Estadio, 3:91. 16.º Alejandro Solla, Avilés Atletismo, 3:84. 17.º Marcos Celorio, Ribadesella, 3:82. 18.º Isidro.